Балалар үйінің терезесінің алдына үнемі қарайым да отырам. Сол терезеден әлдегімді күтем. Әлдегім дегенім. Мама ол сезі. Білесің бе, мама? Мен сені қатты сағындым. Кеше тәрбиеші апай мені ұрды. Жо-жоқ, ештеңе білдіргенім жоқ. Жай ғана шашы ұзын сұлу балай бір әйелді көргенімде оны сен екен деп. Мама, мама, мен мұндамын. Мама, қарашын бері. Деп бергенімде терезе алдындағы күн жерге түсіп кетті. Содан менің мына жерім қатты ауырды. Мама, мама, мен сізді қатты сағындым. Өтінемін, алып кетші мені мына қара қапастан.